Chinga mungkung bakmula na·simangna India chini re·bagipa chingni adan ong·genkon Joa Smarak-ni kisa grong nek namanya anga aro ripeng. Hello ripengrang. Angan? Ready, one, two, three. Acha, ready, one, two, three. Hello ripengrang, rimchaksa sakantikon gitalgipa da·kisa vlog-ona. Aro na·song nisenge chingni BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nil Nonita Richil. Aro angni bimung Emily Sangma. Aro da·salo mungsong batimang chinga na·songna kisa vlog tariatenga. Aro ia vlog ong·aha chingni Dhaka Bangladesh-o da·sal ia bilsini skanggipa wangalo ong·enga. Aro uasa chinga re·baa. Aro na·simang chingko sakgipin nikna man·enga, aro ching camera-ni janggichakba donga da·saksa. Uako na·song nikna man·gen joljol. Aro chinga da·salode on·tisa an·tangosa re·baa. Pangnan chinga wangalo ong·ode bringo re·baemung na·simangna nana rokom rokom mesokengna. Indiba ia bilside chinga re·baaha mungsong batimona. Na·simangni India watchigipa famous je singer donga, Joa Smarak re·baaha ia bilsini chingni wangalacha. Aro uako nina mingmingna chinga re·baa, mane chinga namen bini fan ong·aha mo. Aro bini gitrang chingni channel-oba chinga dance cover-rang ka·a dongaha. Aro ian da·salo biko chinga face to face nina man·gen. Aro anga biko grongani chol wan·a ong·ode uakoba na·simangna joljol mesokatgen. Na·simang joljol chingni vlog-ko niangbo aro matchote nina gualnabe ripengrang. Aro niani ja·mano like, comment ka·naba gualnabe. Aro joljol. Chinga bang·e excited. 30 taka only. Ripengrang, wangalacha napnani ticket nang·enga, anga re·anggipa bilsirangko na·simangna mesokata. Aro ia bilsiba mesokatenga. 30 taka dake ticket bi·sa. Aro chinga sakgittam re·baa, ini gittam ticket chinga ra·a, tangka ka·angen. Tangka ka·angen da·o. Na·simang nikna man·enga, chinga da·o wangala ong·gipa biap ning·ao napjok. Da·o on·tisa sound komidonggipa aro da·ba sound ong·gen. Chinga jeching katta ka·na man·a. Aro na·simang iano bang·a an·ching nina man·gen. Chingna agreba aro bang·a an·ching donga. Na·simang uako chinga joljol mesokatgen. Aro katta ka·na man·jaba, pina man·jaba mesokatgen. Aro iano na·song nina man·enga, marokom mande bang·aha. Gimikan jakpatnaba jakpatokbo. Aro na·song nina man·enga, manderang bang·a. Aro ia A·chik manderang gimikko nikna man·enga. Aro iade wangalade A·chikrangni program. Ini gimin A·chikrang gimik sokba aro angni mamuko nikatenga. Happy wangala aganbo. Aro ia nikna chingni chief guest sokbaha. Ia nikna man·enga. Aro ia bilsini nokma chingni. Indiba anga bimung golpokujanga da·oba, na·simangna golpoatna man·ode anga ma·sigen. Ia bilsini nokma bia. Aro ia nikna man·enga na·simang ia TV-o A·chikrangko. Aro chingko nikna man·enga, mairokom mande bang·gipa na·simangna mesokatna. Ia nibo. Nibo mairokom mande bang·a ia. Ua vlog anga mairokom ka·na man·a, ma·sija. Ua nitem nongo joljol jeching man·a anga mesokatgen jotton ka·gen. Moko changa. Aro da·o chinga on·tisa roramgen, ua daka space-ba dongja, mane ja·a galaniba biap dongja, ia dake mande bang·a. Da·o nitem donga joljol roramna da·o, alamala, aribo. Na·song nikna man·enga ia wangalacha re·bagipa manderangko. Hello, happy wangala, Dalia di. Santi santite man·jok na·songko. Stephanie dance শেষ? আর নাচবা না? আর নাচবা না? শেষ ওদের। Ripengrang, da·o angun baksa angni da·saksa ripeng donga. Aro ripeng baksa bini bi·saba donga. Ia. Pinky Chiran aro bini bi·sa ripengrang. Basako bia dakgipa ong·a, ma·sija, angko bia invite ka·a. Bia agana ripeng. Ripengrang, da·o chinga mungkung bakmula na·simangna India chini re·bagipa chingni adan ong·genkon Joa Smarak-ni kisa grong nek namanya anga aro ripeng. Nokode bia chingni Bangladeshi singer aro na·simangni Indian singer re·baaha. Aro chinga chonnoni bini gitrangko kina re·baa. Aro ia bilsini wangalade nagimin gamcha ta chingna mane un bia re·baa India chani, da·o chinga biko kisa grong nek kangcha katta agana mande man·gen, indiba photo-de chinga ka·e re·bagen mo. Hai bojong. Wangala হচ্ছে খ্রিস্ট রাজার পর্ব। আজকের অতিথি যারা আছেন, তারা হয়তো এই বিষয়টা ফিল করতে পারছেন না, কিন্তু Ripengrang, ada Joas ia stage mikkangchi re·baani grimgrim chinga bimung photo ka·na re·enga. Indiba anga video tarina mamung bimung baksa mamungko golpoemuna Aroba sing·a mata dakemona, indiba uade possible ong·ja, na·simang kna mairokom noise iano mairokom kotha aganarang cholienga. Indiba anga re·angemona bisong baksa kotha agana aro bisongba angko ma·sichaka. Je nang·ni YouTube video-ko nienga ine agana Joas ada. Aro bini jikgipaba angko ma·sichaka je chingni YouTube video-rangko regular nienga ine agana. Uni ja·manoba chinga ge·sa ge·gni photo ka·emona re·baha. Ini ja·man bini stage show perform ong·aha, uarangko chinga nia. Indiba ia wangalani salo bimung anga golpona man·ja ripengrang. Indiba ripengrang na·simang duk ong·nabe. Bimung baksa anga wangalani ja·man anga golpoa aroba uani interview gita anga ra·a, kotha batarangko agana. Uni vlog video-ko na·simang ia vlog video-ni ja·mano nina man·gen. Na·simang sengsobo, uadakon ada Joasmung baksa angni golpoani aro bini interview ra·a gita video-ko nina man·gen. Ini ja·mano ripengrang na·simang ia chonchon de·songko nikatenga, bisongko wangalo gronga aro bisong angchi bemona aganenga, nang·ni big fan abi inemona, aro bisongkoba anga ia footage-o ra·jok. Big fan, subscribe dakbo. Subscribe dakbo, like dakbo, comment dakbo. Share dakbo. Ripengrang na·simangna pangnan bilsi chinga ia stall-rangko mesokatenga, indiba ia bilside mesokatjawa. Mane un pangnan bilsi jedake ong·enga, uadaken cholienga, chingni bilsini ja·mano bilsi uadaken cholienga, stall-rang donga. Aro ia stall-rangko da·o mesokatjawa, da·salde chinga different ka·a. Na·simangni, oi, name donga. Na·simangni ia India-chan re·bagipa Joas Marak adamung baksa chinga grongnanisa re·baa. Uakon ia vlog-ode mungsongbatgipa. Aro bini ino git ong·gen, gitkoba chinga na·simangna mesokatgen joljol, na·simang sengsobo. Bini git a·bachengjagon chinga na·simangna git ning·ako. Aro iano mairokom audience donga bini, uarangko na·simangna joljol mesokatgen. Ripengrang da·ode ia an·tam ong·jok, aro ada Joas Marak da·ode stage-o ga·akjok, aro ia somoinan chinga senggen dongsengamung, mairokom chinga bini fan ong·a ripengrang, mairokom bini gitrangko chinga namnika, na·simang da·o iano niangna man·gen joljol. Anga an·tangde bini gitko live knanimona namen kusi ong·aha, maini gimona anga chononi bini gitrangko knaimona dakpilmona namnika, aro biko iadake grongna man·gen Bangladesh-o uako anga mamung saloba chanchija. Ini gimin ripengrang na·simang ka·sapae bini ia gitrangko jemangko anga capture ka·e ra·baa gimikko na·simang joljol niangbo, anga ka·donga na·simangba namnikgen. Maidake nikjokna Emily, Joas Marakni ganko? An·sengamo? Dakode ripengrang, chinga ia Joas Marakni gitko knanan re·baa ia bilsini Wangalao. Uni gimin bini gitrang aro bini gito chrokgipa an·senggiparangko na·simang bang·e nina man·gen. Uni gimin ina agrede aro mamungkoba anga aro gitni request-rang re·bangjok bina, indiba biaba neng·jokmo. Daktuna ding·a chingni Bangladesh-o. Neng·jokna biaba ia. Chinga ino bini gitrangko enjoy ka·enga aro anga an·tangde video ka·na re·engemna jat jatang sadiginjok. Indiba anga video tariatenga. Manigimin ia bi·sa chingni chol dongamung biko grongna aro basikoba grongna man·a ma·sija. Inigimin chingni ia vlog-ode bikora na·song nina man·gen mo, Emily? Ka·sina aro iano chingni aro A·chik manderang donga nienga ia. Bang·a A·chikrang bini gitko knanani donga. Aro balwa chake dongenga iano anga. Ja·mano da·oba re·ingen. Ripengrang, da·ode Wangalako matchotimna re·bajok aro u·cha jedake mande dongamung uano anga video matchotatna man·ja. Aro angni camera-ni charge-ba matchotjok, angni mobile-ni charge-ba matchotjok. Da·o nokcha re·baona auemona anga ia video-ko iano matchotatna am·engjok na·simangna aro ang sku dakpilemona sadigenjok ripengrang, maiko agangen. Manigimin uano mande bang·a na·simang nika jekai ja·ako galaniba biap dongjamung. Indiba anga na·simangna ua Joas Marak adani ua video-rangko tariemona ra·baaha. Dakode ia video-ko iano matchotatna nanggenjok. Ia video-ko anga da·sal ka·a, Saturday Wangala ong·aha. Robibaro na·simang man·gen an·tamo. Dakode angni Facebook page-oba na·simang visit ka·na man·a ripengrang. Jeming na·simang ia video-ko YouTube-o nienga, na·simang uanoba photo-rangko aroba video-rangko, kan·dike video-rangko uano nina man·aigen. Dakode ia Dhaka Wangalani ia vlog mairokom ong·jok, na·simang ka·sapae comment ka·atbo. Ang ka·donga na·simang ia vlog-ko namen enjoy ka·gen. Mitela gimikkon.